Hola, queridos papás, mamás, niños y niñas del cuarto año A y también del cuarto año B. Les estoy grabando este video para poder ayudar a todos los niños y niñas que están con la tarea de inglés pendiente y poder ayudarlos a que lo resuelvan de mejor manera, porque yo sé que el inglés es muy difícil para algunos niños y para algunas niñas. Entonces, ahora presten mucha atención en qué consiste esta actividad. En esta actividad, que tiene como título I don't feel very well, yo no me siento muy bien, lo primero que van a hacer los niños y niñas es ingresar a ese link que está ahí, que es un video de Peppa Pig. Es un video muy cortito. Para ver este video es importante que lo vean con calma, tranquilo, lo pueden adelantar, retroceder, pausar para poder continuar con las actividades que vienen a continuación. Pero primero vamos a ir a ver el video, en qué consiste. El video está en inglés. Acá abajito aparece escrito en inglés y está también hablado en inglés. ¿Por qué elegimos este video con el profesor Luis Felipe? Porque nos interesa que los niños y las niñas se acostumbren a escuchar el idioma inglés a través de música, a través de canciones, de videos, y por eso es que hemos elegido este pequeño capítulo de Peppa Pig. Vamos a ver si es que lo puedo agrandar, si se ve un poco mejor. Ok, dice, este es mi pequeño hermano George. This is my little brother George. Dice, esa es mi mamá y él es mi papá Pig. Así comienza entonces este video. Dice, Pedro's cough, la tos de Pedro. Dice acá, It is a school day. Este es un día de escuela. Peppa y sus amigos están teniendo una clase de música. Ahí canta la profesora. Ahí se pone a cantar y de repente comienza a toser George y dice, Sorry, Madame Gazelle. Y comienza a toser. Oh, dear, oh, querido Pedro, has a cough. Tienes un... Es Pedro, perdón, había dicho George, me equivoqué. Pedro, has a cough, tienes una tos. No, don't worry, le dice. I'll ring Dr. Brown Beard. Yo llamaré al Dr. Brown Beard. Hello, doctor, this is Madame Gazelle. A child is ill. Tengo un niño enfermo. Don't panic. No tengas pánico. Yo iré inmediatamente para allá. Ahí está el doctor Brown Beard. Rápidamente acude a la escuela a ayudar entonces a Madame Marcel. Ahí llega entonces y Pedro le dice, I've got a cough. Yo tengo una tos. Veamos qué ocurre acá. El doctor le revisa y le dice, oh, veo que tú tienes una tos. Y lo va a revisar. Le pregunta, ¿desde cuándo tiene esa tos? Dice, cuando Madame Gazelle comenzó a cantar, él comenzó con esa tos. No es nada serio. Tú tienes una tos. ¿Qué significa catching?, le pregunta Peppa. Cuando una persona tiene tos, algunas otras personas también se contagian de la tos. Pedro le pregunta, ¿Do I need medicine? ¿Necesito algún remedio? Just a little spoonful. ¿Necesitas una cucharadita de medicina? Dice, tengo miedo de que no te guste. Y efectivamente le dice que no le gusta, guácala. Gracias, le dice Madame Marcel. Y se va el doctor y Pedro continúa con esta tos. Otros niños también comienzan a toser. Entonces el doctor comienza a darles a cada uno de ellos la misma medicina y todos dicen que tiene sabor como a yogur, sabor a flores, sabor a jamón.
A ningún niño le gusta la medicina. Los niños les preguntan a él, ¿qué le pasaría a él si es que él se enferma? Y él dice que él nunca se enferma porque come manzana. Todos los días él se come una manzana. Luego van todos los padres a la escuela porque están preocupados de la tos de Pedro y de los demás niños. Los niños le cuentan a los padres que el doctor Brown Bear les da una medicina muy mala. De repente la profesora comienza a cantar otra vez y comienzan los papás a toser. ¡Cof, cof, cof, cof! Comienzan también. ¡Oh! Es la misma tos de Pedro. Nuevamente llaman al doctor Brown Bear. This is Peppa Pig. Le dice Peppa. Don't worry, Peppa. Voy en camino. Y nuevamente el doctor acude a la escuela a ayudar a todos los que están con esta tos, que es una tos que es contagiosa. Le dice, colóquense en fila porque les daré medicina. Y a ningún papá y mamá les gusta la medicina. Le agradecen al doctor y le preguntan a él, ¿quién lo va a ver cuando él se enferme? Y el doctor le dice que él nunca se enferma. Y el doctor se va. Goodbye. Dice, pobre doctor Brown Bear, ¿quién lo podrá cuidar a él cuando él se enferme? El doctor Brown Bear llega a su consulta médica a su casa y se siente enfermo también. Llegan todos a verlo, a cuidar al doctor. Ahí le dicen, aquí traemos algo de fruta and some cushions. Y también le traen unas almohadas. También le dan medicina al doctor. Guácala, tampoco le gusta la medicina al doctor Brown Bear. Y luego termina este capítulo cantando la canción que dice así. Miss Polly had a dolly. Miss Polly tiene una muñeca que estaba enferma. Sick, sick, sick. Ella llamó al doctor muy rápido. Quick, quick, quick. El doctor vino con su bag, bolso, y su hat, gorro, sombrero. Very good. Ok, entonces ya tenemos el video, sabemos de qué se trata entonces el video, el capítulo de Peppa Pig, y a continuación vamos a ordenar estas imágenes del 1 al 6 según el orden de la historia. ¿Qué es lo que va primero? Por ejemplo, yo les voy a dar ya la pista de que lo primero es esta escena, cuando están los niños en la clase de música cantando con Madame Gazelle. Ahí ustedes van a ver solamente colocar el número debajo de cada imagen. Si se confunden, pueden volver a ver el video otra vez. Luego hay que responder estas preguntas. ¿Cuál es el nombre de la profesora? Madame, ¿cuánto? Si no lo recuerdas, ve nuevamente el video para que te ayudes a escribirlo. ¿Cuál es el nombre del doctor? Doctor Brown Bear. ¿Cómo se escribe? Nuevamente anda al video y descubre cómo se escribe. ¿Cuál es la enfermedad que le diagnostica el doctor a Pedro? Responde en inglés. Ahí tienes que buscar en el video nuevamente cómo se dice tos, que lo repite constantemente. Incluso el capítulo de este video tiene como nombre Pedro's Cough, la tos de Pedro. ¿Le gusta la medicina a los niños? ¿Por qué? Ahí responde en español según tu opinión. Aquí tú puedes opinar lo que a ti te pareció ver. Letra E. ¿Qué come todos los días el doctor para no enfermarse? ¿Te acuerdas qué es lo que come?
come una manzana. ¿Cómo se dice manzana en inglés? Porque aquí hay que responderlo en inglés. Busca en el video cómo se escribe manzana en inglés. Y luego, la última pregunta, ¿qué es lo que le llevan los niños al doctor cuando éste está enfermo? Yo recuerdo que le llevan frutas y cojines, almohadones. También tienes que escribirlo en inglés. Busca en esa parte del capítulo cómo se escribe frutas y cómo se escribe almohadones. Y para terminar esta actividad de inglés, niños y niñas, aquí está la canción que estaba cantando la profesora y le faltan algunas palabras. ¿Cómo poder completarlo? Fácil. Anda al final del capítulo cuando se pone a cantar la profesora y deténlo para que veas cuál es la palabra que yo me comí. Y eso es todo, niños y niñas. Esta es la actividad número 1 de inglés. Recuerden que los que son del cuarto B le deben mandar la tarea al profesor Luis Felipe y los que son del cuarto A me la deben enviar a mí. Good luck, mucha suerte, niños y niñas, y disfruten de esta tarea número 1. Cariños a todos y a cuidarse mucho.